Dear students, here uh, the elections in Haryana, the detail of that election is given. Uh, in the ये न्यूज़पेपर कटिंग ऊपर दिखा रखी है कि ये हरियाणा स्टेट की है 1987 की. द स्टेट हैड बीन रूल्ड बाय ए कांग्रेस पार्टी लेड गवर्नमेंट सिंस 1982 से ये कांग्रेस लेड गवर्नमेंट के द्वारा लीड कराया जाता था. चौधरी देवीलाल हु वाज एन अपोजिशन लीडर्स लेड ए मूवमेंट न्याय युद्ध. चौधरी देवीलाल जो है एक अपोजिशन लीडर थे और उन्होंने न्याय युद्ध जो है मूवमेंट चलाया था. एंड दे फॉर्म देयर ओन पार्टी, अपनी ओन पार्टी बनाई थी. दैट द नेम ऑफ दैट पार्टी वाज द लोकदल, उसके नाम लोकदल था. हिज पार्टी आल्सो जॉइन बाय द अदर अपोजिशन पार्टी so that a front could be made against the Congress. In the election campaigns, Chaudhry Devilal said that if their party will won the elections, they will waive the loans of the farmers and small businessmen. They will forgive the loan taken by the farmers and small businessmen को माफ़ कर दी जाएंगे. ही प्रॉमिस, उन्होंने ये भी प्रॉमिस किया कि दैट दिस वुड बी द फर्स्ट एक्शन ऑफ द गवर्नमेंट, कि ये गवर्नमेंट का पहला एक्शन होगा. द पीपल हु वर अनहैप्पी फ्रॉम द Congress government, they were also attracted by Devilal promise. The people, those were not satisfied from the Congress government, they attracted toward the Devilal promise. So elections were held. When elections were held, they voted overwhelmingly in favor of the Lokdal and its ally. When elections were held, the people cast their vote in favor of the Lokdal. Lokdal and his partners won 76 out of the 90 seats in the state assembly. स्टेट असेंबली में जो है 90 में से 76 सीट जो है वो उन्होंने जीती लोकदल ने. लोकदल अलोन वन 60 सीट. लोकदल ने जो है 60 सीट्स जीती एंड थस हैड ए क्लियर मेजोरिटी इन द असेंबली, रिसीव द क्लियर मेजोरिटी. द कांग्रेस कुड विन ओनली 5 सीट्स. कांग्रेस केवल 5 सीट ही जीत सकी. वन द इलेक्शन रिजल्ट वर अनाउंस, द सिटिंग चीफ मिनिस्टर रिजाइंड. एक दफ़ा जब इलेक्शन रिजल्ट डिक्लेयर हो गए तो इन दैट कंडीशन द चीफ मिनिस्टर्स ने रिजाइन दे दिया. द न्यूली इलेक्टेड मेंबर ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ द लोकदल चोज देवीलाल एज देयर लीडर. जो न्यूली इलेक्टेड MLAs थे, दे इलेक्टेड चौधरी देवीलाल was their leader. The government invited देवीलाल to be the new chief minister. देवीलाल को जो है गवर्नर ने इनवाइट किया कि वो जो है चीफ मिनिस्टर की पोस्ट को जो है लें. 3 days after the elections result were declared, so he became the chief minister. After 3 days, Chaudhry Devilal became the chief minister of the Haryana. As soon as they become the chief ministers of Haryana, his government issued a government order waiving the outstanding loans of the small farmer, agricultural laborers and small businessmen. चीफ मिनिस्टर्स चौधरी देवीलाल ने जो स्मॉल फार्मर, एग्रीकल्चर्स लेबर्स एज वेल एज द स्मॉल बिजनेसमैन, द लोन वर फॉरगिवन, माफ़ कर दिए गए. लोन माफ वेव कर दिए गए. हिज पार्टी रूल द स्टेट फॉर 4 years, 4 साल तक उन्होंने लगातार शासन किया. द नेक्स्ट इलेक्शंस वर हेल्ड इन 1991. अगले इलेक्शन जो है 1991 में हुए, बट दिस टाइम हिज पार्टी डिड नॉट विन द पॉपुलर सपोर्ट. लेकिन इस बार जो है चौधरी देवीलाल कुड नॉट विन द इलेक्शन. द कांग्रेस वोन द इलेक्शन दिस टाइम, और कांग्रेस ने इलेक्शन जीता एंड द कांग्रेस फॉर्म द गवर्नमेंट इन हरियाणा. Why election are why election are requires in democracy? Why do we need the elections? Elections are needed
so that we can choose our rulers ourselves by means of casting our votes in favor of the political party whichsoever we like. And by the means of elections, we can choose our rulers. Those can make the law for us. The peoples also choose their rulers, choose their rulers so that they can form the government and take the major decisions. And elections are needed for the peoples because the peoples wanted to choose that party whose policies and programs likewise the peoples and whose policies will guide the government and lawmaking. So that's why the elections are needed. Free and fair elections the people requires. They are essentials for democracy. In a democracy, representative democracy, election are considered essentials. One, in a representative democracy, people's rule through the representatives. By the means of elections, the people's take an opportunity so that the rulers can form the law for them. And the whole country is divided into the different constituencies, and the political party in each constituency mm, stands their candidates so that they can form the government. They try to get their candidate wins.